A fel y gwelwch chi, ni'n dechrau fel arfer fan hyn yn y gegin, a syniadau sut i goginio pulses. Lisa Fern yw'n cogyddes ni heddi, felly siwr i ti, Lisa. Iawn, diolch yn fawr. Felly ni'n trafod pulses, ar y beth yn union i ti'n feddwl nawr te? Wel, teip o ffa, ti'n meddwl, mae amrywiaeth gyda fi fan hyn, ond hefyd, falle'r chickpea, yr lentils, mae gyda fi pys melyn, split peas, maen nhw'n galw nhw fan hyn. Yr teip o bethau chi'n gallu prynu yn sych fel hyn, neu mewn tin. Maen nhw'n ffasiynol iawn, a maen nhw yn uchel mewn protein, felly maen nhw yn dda ar gyfer... Odyn. Llon ffiber, a'n dda ar gyfer dod i protein mewn diet lle dyn nhw ddim yn bwyta cig. Ie, o dyna sy'n dweud traffath mewn prydall lleol, vegan, ydy cyflenwi a cael y protein a fewn i'r pryd, achos ydy gadw cael mewn cig dydan, yn y bon. Fi'n gyfarwydd a coginio gyda lot o bobl, a maen nhw'n gweud bod nhw'n vegetarian, a fi'n gofyn, ydych chi'n lysieuwr da neu gwael, achos dylech chi'n just cadw cig mas, dylech chi ddod i'r beth nôl, chi'n gwybod? A fanna mae'r lentils a'r pys a'r holl na yn dod mewn i fi. Reit, felly beth yn union ti'n mynd i greu gyda'r pulses heddi? Creu rhywbeth ar gyfer y teulu i gyd, a fi'n fan mowr o selsig, mae'n rhaid fi weid, a maen nhw'n dod nawr mewn amrywiaeth o wahanol blaseiddiau, felly mae'r rhain a cennin a afal fi'n credu yn nhw'n barod. Ni'n lwcus yng Nghymru, lot o rei da o sef. Os, o ansawdd da. Ond chi'n gallu cael yr chipolatas bach fel hyn sy'n coginio nghynt beth yn y blaen. A felly beth dwi wedi gwneud fan hyn, just dechrau cwcan y sausages. Wyt ti'n mynd amrifo y braster yn uchel ni'n isa, achos mae'n gwybod angen rhywbeth o braster i goginio, does? Felly mae'n handi cael rhywfaint o braster i tybio yn y selsig. Ie, os hamed bach, a mae hwnna sy'n rhoi blas mewn yn y ddish yn y pen draw. Dwi'n credu bod e'n anodd i gael sausages heb braster, ydw? Odi, ond mae'r rhai llai. Mae'n cwtogi lot o'r adult. Mae'n ar eitha 90% cig ar y beth allu gael, does? Oce. Dwi'n neud yn gwaith cartra, ysdi. A mae hwnna'n gred os ti'n dod nhw dan y grill, ond os ti'n ffrio nhw, mae rhaid ti chwanegu bach o olew wedyn, ti'n gwybod? So ti, sa'n gwybod dwi'n un yn well na'r llall, ond os ydw'n dod o'r selsig, wrth gwrs mae dy ti blas da. Felly beth ni'n creu fan hyn mewn ffordd, rhyw fath o gasterol neu rhyw fath o stew, ond hefyd sausage a beans, ti'n gwybod? Ond yn hytrach na dod o'r tin, ni'n creu blas cyfoethog yn hunain, a ni'n gwybod beth sy'n mewn na, faint o siwgr, faint o halen, faint o popeth. Felly mewn fan'na nawr os welwch chi, dod ys i fach o seleri, wastad yn beth da mewn i greu stoc o blas da, a fach o wynwn sy'n coch, to, lle chi ddefnyddio cenhinen sa chi moyn. Papur coch er mwyn creu blas, a beth dwi wedi gwneud fan hyn, mae hwn yn ffordd llwy bach o sbri, i dod y top i ffwrdd, dod y gwylod i ffwrdd, a wedyn just gwasgu y pisyn canol yn y mas gyda'r hadau i gyd, neu bach o fes, a wedyn chi jyst yn gallu torri hwn fel hyn mewn i darnau bach. Tynnu'r crôn gwyn, yr pip bach na i ffwrdd, achos mae hwnna'n gallu bod yn eitha chwerw. A wedyn ni am ddod i'r rhain mewn gyda'r selsig. Neu rhoi blas, neu rhoi bach o fel ystra, achos mae'r peppers yn gallu bod yn... Mae papur coch yn fel i siawn di. Ta'n gwyrdd dipyn mwy chwerw. Odyn. Os y tip arall i chi, os chi yn gorfod defnyddio un gwyrdd, dodwch bach o siwgr neu bach o fel gyda fe hefyd. A mae hwnna'n... Hwnna sy'n ôl yn y ffrid, felly ti'n meddwl, mae rhaid i ddefnyddio fe. Wir di, mae pobl yn fod yn ysgoio. Nawr, er mwyn creu y blas, beth sydd gen i fan hyn yw cumin. A fi'n gweld lot o bobl yn ofn yr spices yma, ond cumin yw hwnna wedi i falu'n ban, a turmeric, a mae lot o bethach da ynglyn â turmeric ar hyn o bryd, mae pobl yn defnyddio nifer turmeric tea ac yn y blaen. Ac felly mae hwnna hefyd yn rhoi lliw. So mae hwnna nawr yn rhaid blas twym cyfoethog. Mewn wedyn mwy o blas twym yr sinsir, a wedyn mae'r ffa yn y mewn. Na mae amrywiaeth o wahanol ffa i gael. So beth yw'r rhain ar ydyn ni? Haricot yw beans arferol, canelini yw'r rhain. Os dwi'n cofio'n iawn, wedi tynnu'r enw off y tin. Ond os dim gwahaniaeth pa rhai. Ydyn nhw'n coginio wahanol ffa, neu diolch mwy neu lai ti tri nhw un o'r un peth? Gallu tri nhw gwmwys yr un peth. Yr unig beth mae rhaid chi ofalu yw bach o balsamic fyna nawr, a bach tamed bach o saws Worcestershire mewn fanna i roi to blas cyfoethog, a wedyn dyfyr nhw rŵr. Chi'n gallu coginio yr ffa i gyd yr un peth, mae hwnna'n tawelu'r cyfan. Ond os ych chi'n prynu nhw fel hyn, os welwch chi fan hyn, wedi sychu, mae gofyn bod chi yn eu socio nhw fel hyn mewn dŵr dros nos i feddalu'r cyfan cyn defnyddio nhw, hyd yn oed mewn swp falle diwrnod wedyn. Ond dwi ddim gwaith, jyst dod nhw mewn dŵr, gadael nhw, rinsio nhw diwrnod wedyn, a mae'r job wedi wneud. Ti'n gwybod dwi'n lygo un o'r llall dwi'n siopa lot yng Nghyfyrddin, mae'n mor ysymol, ti'n gallu prynu'r tins ma o ffa, maen nhw'n mor rhad. A mae'n lot o ddewis na hefyd, yn dysau. A ti'n gwybod beth, ti'n gallu cadw nhw yn y cwbwrt a mae'n gyfleus iawn. O, nhw ar bara nhw, ie. Nawr, lot o bobl a llwyth o tomatos ar ôl yn y tŷ gwydyr ar hyn o bryd. Nawr yn ser i dwlu nhw mewn i stews a casserols fel hyn. Ond gallwch chi ddefnyddio tin hefyd yn lle. Ac o fewn dim amser,
bydd gyda chi pryd sydd yn disgwyl fel yna. Rhyw hanner awr i 40 munud falle ar y stof, neu mewn casserol yn y ffwrn, a wedyn i weini fe, a mae'n gosod chi Ni ofyn os yw tato. Mae'n rhaid cael tato. Efo'r cead ymlaen neu cead i ffwrdd? Ceir ymlaen i ddechrau gyda, a wedyn tynnu fe i ffwrdd ar y diwedd os ych chi am i'r cyfan i reducio lawr. A mae'r selsig a phopeth fyna nawr yn creu... Am bryd, sy'n ni'n meddwl, rhesymol, i'r teulu cyfan, a lle ti hyd yn wneud hwn yn y bore, mae'n barod pan mae'r plant gyda'r ysgol, neu nôl o'r gwaith yn eisiau rhywbeth. Rhywiau o dwmor yw'r job yna i gyd fydde. Na sy'n wych chi. Rhwydd iawn. A digon amser dyn ni flasu gobeithio. Please, Lisa. Eich ffordd, coni dda. Ti'n brynu clio, dyna mynd i gael. Fel arfer, ni ar bris fan hyn, ydyn ni. A hefyd beth sydd gyda fi fan hyn, os oes na amser, jyst tamed o fel fan hyn gyda ni hefyd. Petai ni yn ffindo fe yn chwerw ar y diwedd, troi bach o fel trwyddo, a wrth gwrs checo am yr halen a'r ffibr i ni'n siŵr bod y blas yn just right. O, perffaith, pan mae'r tywydd fel hyn. Amser yn glawio, mae'n perffaith. Diolch o galon. Diolch, Lisa. Reit,